Bothar langso along Nijangkar B Baptist Association atum pen sertalin sengkan karchopon. Rong piacor kajok ing tipinon puta hem celelede. Nijangkar B Baptist Association thiak pen NJKBA tum jang mini phai hiniar ni an ningkan phokep kechok arani mate sertalin karcho sengkan karchopon. Nijangkar B Baptist Association atum pen patir pipon sipi ni Bothar langso mission school along ni thomaphan ni phai hiniar ni kecheng siar ni saideng ponlo. Adap Orphainer ke Malong pen NJKBA mai phu James Dera pen lama ing thur ponsi narlusuni ajai mek pangcheng pon. Pini lama ing thur der pen buthung pangjar pon lapen methang akekan barem hai hu sitame cepaklang pon rekti. Apitu Foundation Stone sitame sompon labangso sertalin karchopon along kado kabe monduling ko rahini an chetong dun pusi ang thana pacheni dun. Aluhi aman pen Reverend Dr. Solomon Rong pi pen chetong dun si Arna Malam thanpot. Bothar langso pen khorsing teron jingthong pen longki be report Malong News. Nasipinidag nito Nijangkar B Baptist Association asong amahanga pathek lake ningkan Harokri sirker of soksike prahini pini arnilo jangmi po tarek hini lapen pini suri hini ra ingkora hini jangmi po tarek hini pini arni anke ningkan phokep pleng pamekalo lasila bangso ningkan phokep nitum ha ningkan ke chengpen e pono sompondo langchor ponlo lapen or ponlo lapen angkur aphang che sangsi pini ningkan phokep an ke isa kithir mate thengpi thengphang ason thak maturity mate kupulo pupo kechok pame la sonsi nang man lo la sini tum cenang pet pendak ningkan phokep anong e mate arlong tame sompon lo la penadak ni tum monduli amben an tame tokpon phir lo la pen monduli ingko rahini an bagdo ni tum la sipini la an bangke kedam tang tarik sipen pini tarik hini an ke kapang bongar ni lo la sikado kobe ning thelo la bangso jubli penapot la kado kobe karbi anglong angkang amane Nijangkar B anglong angkang la puson si ningkang samamon samban po la pen kaching thurwang po la pen isi berta kami tame chani po pusi ning the parpig lo la pen pini a program tame la puson si nitum adap bai troksi pen ke la puson si lama ing thurpon lo tuma kaching hon a president Mr. James Dera pen joksi lama ing thurpon lo la pen labang so lama kang thur hut kado kobe cerap citu sa RDP dun lo lapena jok aku lapuson si lunkan mate traditional dress mane ake kan tamen ni tum pipondo la sa frangsi ke karbi ritnong chengdi pena jok lapuson si kaching honi tum mangjir beauty bp pen japon si penangan abang soa traditional tamen ni tum peklang pondo lapena duntu lapuson si aku thek thulong lo heri jobli stun tamen ni tum ing pupon lo lapelan chata kali labang solong boro pen da pipon lo lapen garo pen da pipon lo sa sedak asamis da pilo la sini tum labang so asong association mate asong bangke mix up sido karbidat kali karbida do boro ko sari do garo do asamis do muslim da do jisuamen pen ili hemisi pajoine pense letum la so pado pondo lapen pini buthung kelo la kan ili methang manlo nilimen ronjit be lapen former president lo nilipen si buthung lo pono lapen general pen lapen nimali tumpen ke kaching hon tumang jir lo vinis tisopi pen si buthung pangjar pon lo lapen risonim so tumpen ke lapsona thar risonim so tumpen tambe pangjar pon lo lapen kijut si la jubuli ka pe thang pong ud lake ituma korte dongka Baptist Church amonduli pen bihego so artaning kan kep baksi dolang lapen ajok se Jubilia pong udbutsi la pirthia long paje thang lo nasi kado kobe netum program do ulang nasi la kado kobe penaban tadu jilang nasi kado kobe nang netum media tumpen netum long ke wang pen la bangso a program nang deng lu pot nang netum fan churo par pixi ne suri akadom pise ni ram kita ko Rong piacor kajok ing tipinon puta hem celelede jang mini phai hiniar ni pen kona tong ke barlone thangalam ta chethan tekang kesi apenan lapen asomar banghini ningkan sirkep lapen ningkan pho atuma phan hem che utekang bo adonarap chepho chero atumalong anta berta en lablo bonta
heglong wangwei pusai de perit documents ta chepon lap bang to jok hemisi adonarap che phuchiro atum anta ke matha sung pikan lasi majok le kajok intipia phan thek iklong sitame 9387 103713 lapen 9435 251521 lapen 9365 306717 lapen 6226 316141 lapen 9387 105276 labang so mobile number along kabirta ejia phansi apenan omrong pipen chuning report